Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tag nrho na, hnub no kuv ho yuav coj peb sawv daws los mus paub txog kuv lab npiaj tshiab khoom YouTube no yom, hais tias saib YouTube muab pauv los ua li cas lawm. Yog li ntawd yog koj yog ib tug neeg uas tab tom npaj siab hais tias yuav los ua YouTube kom tau nyiaj no no ces koj yuav tsum tau los saib kuv qhov clip video ntawm no thiab no yom, kom koj thiaj paub hais tias saib YouTube muab kuv lab npiaj pauv li no lawm saib koj yuav tsim nyog los ua YouTube los tsis tsim nyog ua YouTube no yom. Li ntawd kuv mam li coj peb sawv daws los mus saib kuv lab npiaj khoom YouTube nyob rau hauv kuv lub com thiaj li, peb thiaj li pom hais tias saib yog pauv li cas na. Ces nyob rau xyoo 2017 ces YouTube muaj kuv lab npiaj hais tias ib txooj channel twg mas yuav tsum muaj 10 phav view nce mus no yom, thiaj li tuaj yeem pais rub los yog pais xab mab tau cov qho xab nas ntawd los rau hauv yus li video kom yus tau nyiaj no. Tiam sis mas nyob kiag rau xyoo 2018 na, xyoo 2018 lub 1 hlis vas thib 16 no kiag xwb, nyuam qhuav plaub hnub tas los no yom, ces YouTube muaj kuv lab npiaj tshiab hais tias 12 lub hlis tas los yuav tsum muaj neeg tuaj saib yus cov video 4000 xuab moos nce mus, 4000 xuab moos nce mus thiab yus yuav tsum muaj 1000 leej subscriber mas thiaj li tuaj yeem pais xab mab tau cov ad ntawd na los yog pais rub tau cov qho xab nas ntawd coj los tso rau hauv yus cov video kom yus tau nyiaj no yom. Qhov 4000 xuab moos ntawm no mas nws tsis yog npa has yom, yog tias muaj neeg tuaj saib yus li video txog peb plaub phav view ces yeej laib 4000 xuab moos, tiam sis mas npa has mas yog 1000 leej subscriber ntawm no yom, vim hais tias yog koj nyuam qhuav los ua YouTube tshiab no ces tsis tau muaj neeg paub koj coob, koj xooj los tsis tau nrov no yom, ces tsis muaj neeg, tsis tshua muaj neeg tuaj subscribe koj na. Yog li ntawd yog koj yuav los ua YouTube kom tau nyiaj no ces koj yuav tsum tau los paub txog kuv lab npiaj khoom YouTube hais tias saib zoo li cas tso no yom. No yog koj yuav los ua YouTube li kuv na, yom, tej thaum pom tej yam tshiab tshiab los ua los yog tej thaum yus kawm ntawv sab sab tej yus los ua YouTube kom phooj qhais tej ntawd xwb no ces kuj tsis nyog ua thiab. Li ntawd xwb vam hais tias peb sawv daws yuav nkag siab txog kuv lab npiaj khoom YouTube thiab yom. Yog hais tias leej twg tsis nkag siab no los sau comment nug tau na, kuv mam li rov qab los ua clip video teb rau peb sawv daws. Li ntawd xwb ua tsaug ntau.